Nos tin basta aña ta bezig ta prepara e proyecto aki caba den e ramo di pinturanan, fondo, expertonan, traha un presupuesto cu ta haalbaar y necesario. Pues awe nos a lansa cu nos ta bay cuminsa cu e fase un di e renovacion, cual ta e parti monumental, e parti mas mei mei di e edificio cu ta e parti original. Tambe nos ta lansa awe e campaña di recaudamento di fondo Públiko na Aruba pero tambe na Hulanda. Bon, nos tin eigenlijk un kwart kaba aden i nos tin vários fórmulanan di e kartera mas chikitu te ku e kartera mas grandi pa por kolaborá. Anto pa ku kolaboradónan grandi bo por pensa riba nombrashon di sierto espasionan ku un sierto suma ku lo dura dies aña ku bo nòmber ku bo marka riba e espasio einan. Anto eseinan tur ta yuda den e begroting, den e presupuesto di e renovashon. Tin bon advis ku nos ta hañando di un kompania ku hopi eksperto na Hulanda ku ta traha teatronan for di London te ku Taiwan te ku Merka. Anto nan sa ku nos no por afòrt e sorto òf e itemnan mas karo, pero un item bon i duradero ku ta bon pa nos kartera. Ke men nos ta kontentu ku e advis aki i bèrdat p'esei no tin un otro teater den Karibe Hulandes. Pasobra e no ta fácil pa mantené. Te awor nos tin basta hende ku a sostené nos pa yega na e punto aki. Di promé lugá gobièrnu di Aruba mes ku a pone e promé inyectie grandi ku nos mester pa fase un. Tambe Cast Architects, Iris Giel di DOW, Mercan Bouwkundig Advies, TEC di Serge Thijssen, Monumentenbureau naturalmente ku ta e promé proménan ku a pinta e promé mapa di Kas di Kultura na 2017. Si nos tin ku bai fia e plaka aki, e preis di Kas di Kultura lo ta impagabel. P'esei ta hopi importante pa hende por realisá ku bo yu, mi yu, boso mes antes den Bontavond, tur hende a para na Kas di Kultura. Nos tin un nostalgia, nos tin un historia, nos ta outéntiko, ta parti di nos identidat, ta parti di nos pride kultural ke men ban aportá tur hende, please.